Abraj Yahya. Toma okale ejaun papa toto kede idwe. Konye ekale lo itegelikina. Omwana wani, namupuragana papa. Lo ŋes ebakai Chihonzi Misagwe Ezekiel. Ndian nye Chihonzi Misagwe Ezekiel. Ŋes okilen ka Berana. Nolian ŋe Ntakwinja mwa Kakumba. Papa kipesayen. Nani mwa Chihonzi. Konye toma arieŋun, Ezekiel ŋes berai okilen ka akoke. Akesipol eras kesi ipeyai. Na oyu munyere. Kaba wabutire nasho. Nani basi ntagukabulira, nakugwata nkokuna nakubutaga. Ibore bobo ice ni itukuriani, kes kere iboite nepepe toma ore lo. Konye bere opone bane obu lo poti ka akoke. Keda bobo inyo bere iŋo kes iboite nepepe. Ekes story lo. Akiro nu kere egeut aut atumani aboŋun osomero. Obuni ŋes eiramun kala papa ke na alimodi ŋes asoman ibore na erono. Aboŋut eoŋ osomero, amam etotore. Alosi eoŋ ailotar akaijar. Obuni papa ka agola ka ebe kolo ŋes apero kede eoŋ. Aboŋ agira kekiro ŋun. Onyunyurikini ŋesi ebe mam bobo ŋes etace ka school fees. Keda bobo abala ŋesi mam bo ŋes egweleni ŋwen akinyeta kede ice iboro ŋun. Naarai amina eoŋ esomero kara kode eoŋ enyikoi na esiom. Aboŋ acam apero kida ŋes, akalo ni ilapi idis, opone onuaki adumun ebe apoti eoŋ. So akaula nu akiro nu kere, mam ŋes akoto ediotwet ojen, arai da toto. So olos ŋesi o forest asom ke. So nageun akoik apolor, ojenun toto ebe apoti eoŋ. Anyunyura ke emujoŋ noi. Iŋisi ŋes akoke, ebe ŋabi isomata lu, konye akurian akoke alimoni ŋes naarai ikuriana ŋes eke muzee. Mina oboŋ da ibuŋ eoŋ, anu aŋa alimoni ituŋa akiro nu. Aboŋ aboŋboŋ aiŋitiŋit akoka, konye obu ŋes ogir alimoni ekiror. Konye aboŋ anyikok aidar akoka. Cepak tesipokin akeomisio, ebuni alimoni eoŋ ŋai obo opotik ŋes. Akalo ni ilapi 9, lora apak na atumani anu edoun. Konye eriŋo Tumaini idoun ikoku, iŋitun bo toto ke ŋesi, alimun ŋes ekiror lo etwet lo bo opotik ŋes. Konye toma osana ŋun, obu Tumaini ogeu alimun ŋesi akiro nu abeit. Mama ragedos.